Ata sellerien ger, penaos 'mañ kont? Laouen bras omp adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh goude un hañvezh dudius ha diskuizhus. Penaos eo bet ar vakañsoù, Telo? Eus ar c'hentañ. Ah, matre. Hag emaomp holl asambles en-dro war henchoù ar vro evit kregiñ gant koulzad nevez Bali Breizh. Eh ya, marteze ho peus divinet peseurt korn-bro a vo dijoloet asambles da gregiñ ganti? E korn-bro an Alre e vimp 'pad miz ha kregiñ a reomp an abadenn e porzh Moutig Sant-Sten evit degemer hor c'houviad kentañ. Ya, Talwin Bodu an hini eo, nevez staliet er vro. Lakaet e vo ar gaoz war e dezenn. Keñveriet en deus implij ar brezhoneg gant al liseidi e Breizh hag implij ar c'horseg gant al liseidi e Korsika, dedennus-kenañ. Pedet em eus-me ur soner binioù bras Tangi Piñsek hag a zo soner e kevrenn an Alre er strollad Jainer ha seniñ a ra ivez gant ar sonerien du. Emgannioù ar vro a vo kontet deoc'h, kinniget e vo deoc'h ivez un heuliad nevez anvet Buhez ar Sant. Nag a draoù! Ah ya, me gav din eo poent bras deoc'h dont ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Talwin, penaos 'mañ kont? Mat an traoù, hag ganez? Ba mont a ra mat-tre, ne oan ket o c'hortoz gwelet paotr Plougastell en Alre memestra. Gwir eo, mais bon, Plougastell a chom atav em c'halon. Ah ya, evel just. Biken a galon atav an hini gentañ. Mais gwir eo war-lerc'h 10 vloaz en estrenvro, Ba setu. laouen da vezañ amañ en Alre. Ba setu. Da zont amañ, pa deuan e Breizh, on amañ. Penaos out erruet en Alre? Deuet on evit labourat e Brezhoweb, burevioù Brezhoweb a zo en Alre. Ya. Ha deuet on da Alre evit labourat amañ, quand même eus ul labour war la BAB. Ur post. Ur post. Gwir ez eus bet savet ur sapre savadur Ya. gant Lionel Buannic. Brasaet n'eus ar skipailh neuze. Ya, ar studio nevez aze a zo 150 metrad karrez. Ya. Neuze bras spontus hag ouzhpenn da se eo ur studio evit ar fiksion, gant gouleier brav-meurbet, pep tra bras spontus. Ha Flapakarr zo bet filmet du-hont ouzhpenn. Setu, setu, a vo gwelet dizale. Ya, ya, neuze gwir eo kondisionoù labour kalz gwelloc'h. Peogwir ar Flapakarr kentañ oa barzh un hangar, penn ar meleg neuze kalz gwelloc'h. Hag gant an dra-se eo bet braset ar skipailh peogwir bez' oa tri skej pemp e penn kentañ, ha bremañ omp pemp skej pemp o labourat e Brezhoweb. Hag ez eus tout al labour skignañ, al labour produit d'ober. A bep seurt. A bep seurt d'ober, ya, bez' zo kazi. Ha peseurt perzh teus-te? Eh ba, benn ar fin, o doa c'hoant unan bennak hag a oa skoazeller war ar produit. Puis memestra, bez' zo 80 eurvezh, da 2021, oa 80 eurvezh oa bet skignet memestra. Ya. Hag bez' zo bet klask bez' zo 60 sell tamm pe damm, 60 000 sell, hein, tamm pe damm bep miz. Neuze al labour skignañ zo kalzik. Neuze me zo skoazeller ar produit, mais bon, skignañ a ran kalz war rouedadoù sokial, kas emailioù d'ar skolioù, d'ar gevredigezhioù, a bep tra. Ha war-lerc'h, ivez sikour ar produit, evel-just, mont da glask tud, mont da brientiñ an abadennoù ha traoù. Bon, labour zo. Labour zo, ya. Labour zo. C'hoant em boa gwelet ac'hanout Talwin hirio evit komz diwar-benn un dezenn teus bet tro d'ober nevez zo. Diwar-benn petra teus labouret? Neuze, Gea graet eus un dezenn e bro, bah, e bro Gembre, E bro Gembre. Skol-veur e Aberystwyth. Setu. Hag sellet a ran, bah, war an dezenn, eus sellet tamm pe damm, implijoù hag ideologiezhioù yezh al liseidi ba Breizh ha ba Korsika. Neuze penaos e vez produet ideologiezhioù yezh, da lâret eo doareoù da sell ar yezh, persepsionoù ar yezh ma peus c'hoant, ba skolioù, ba liseoù e Korsika hag e Breizh. Penaos war-lerc'h e vez eskemmet ar yezh-se bar skol etre al liseidi ha war-lerc'h penaos ez eus neuze un impact ivez war an doare da gomz hag an ideologiezhioù yezh er-maez ar skol. Ha penaos eo deuet dit ar mennozh-se, labourat war an dra? Eh ben, ar mennozh-se oa... Bez zo daou abeg zo din. Bez an abeg kentañ zo personel, hein, komz a ran brezhoneg er gêr, komz a ran brezhoneg war uh, deskadurezh e brezhoneg. Alies, da skouer tro-dro an davarn, e vije bet gant mignoned o komz galleg etrezomp hag oa c'hoant goût na perak an holl a zo tro an daou eus re Diwan, perak on eus akuizitet ar yezh war skol ha perak n'eo ket ma peus c'hoant se bet ur c'hoñsekañs war-lerc'h evit komz ar yezh er-maez ar skol. Quoi. Kompren an dra-se. Ya, ha bet unan all hag a zo evel-just skiantel, a zo an doare ma vez lâret pe displeget an dra ba lennegezh lennegezh ma peus c'hoant sokiologiezh vez lâret ah bah benn ar fin pa vez akuitet ur yezh ne gomzer ket ar yezh war-lerc'h peogwir n'eo ket bet lakaet ba pep tachenn ma peus c'hoant quoi n'eo ket bet lakaet ba tachenn ekonomikel n'eo ket bet lakaet ba an tachenn sevenadurel n'eo ket bet lakaet ba an ensavadurioù ha me soñje din e oa un tamm simpliste marteze an dra-se quoi. Neuze teus bet c'hoant labourat Il y a un tamm re mekanikel quoi. C'hoant bet penaos ar framm a vez krouet. A neus un impact war l'air war an doare da gomz, quoi. Ba, raok kenderc'hel a zielfennad a labour emaomp o vont da gaout un tañva deus ur gelaouadenn a oa bet graet gant Bleuenn ar Born e 2020 o doa labouret liseidi Diwan Karaez war implij ar brezhoneg. Etre miz Du 2019 ha miz Genver 2020 ez eus bet aterset 314 lisead da gompren petra a levezon o implij deus ar brezhoneg war ar pemdez. Nevez zo eus bet embannet disoc'hoù an enklask renablet int en ur mell teuliad. Displeget e vo deomp ar braslinennoù gant Gilda Grimaud, kelenner skiantoù ekonomikel ha sokial, ba'l lise. Ur raktres pedagogel e oa ar studiadenn-se e penn-kentañ. 50% ha goude ne dasparzhet en un doare kanferel, proportionnel, ar peurrest. Kinniget en deus Gilda Grimaud d'ur strollad LV Klas en em lakaat e kroc'hen ur sosiologour ha sevel ur roll goulennoù. An oad, bezañ en eilvet, e kentañ, e termen, daoust hag-eñ deus ul levezon war an implij brezhoneg, ar skolaj orin, ar familh ma vez komzet brezhoneg, paotr pe plac'h, hag all, ur bern goulennoù ha ne ouiont ket ar responchoù na me nag al liseidi. Ha goude, bet kaset al liseidi a oa fier-ru da vont en holl klasajoù da ginnig o labour ha da lakaat ar c'hlasajoù el lise, hein, an holl liseidi da respont. Meur a dra a zo bet lakaet war wel. 99% deus al liseidi a lavar bezañ tomm ouzh ar yezh. Hag 11% anezho a gav dezho o deus ul live mat pe mat a-walc'h. Kaout kerent a oar brezhoneg a lak da greskiñ ar santimant barregezh-se, ar jener ivez. Ar gelaouadenn en he fezh a c'hellit gwelet war lec'hienn Diwan. Talwin, klevet hon eus aze e oa un diforc'h etre ar baotred hag ar merc'hed, daoust hag-eñ teus bet tro da studiañ an dra-se ivez? Va enklaskoù oa kentoc'h un enklask kalitativel a oa ket un enklask kvantitativel. Neuze me a glaske kompren perak ha penaos e plas reiñ ur skeudenn e-mod-se, quoi. Penaos e tisplegez-te neuze ne vefe ket implijet ar brezhoneg muioc'h gant al liseidi e Breizh? Dija, soñj din, evit kompren perak vez ket komzet ar yezh er-maez ar skol, e ret kompren penaos e tremen an traoù 'ba ar skol. Hag ar pezh e Breizh, pa 'm eus komzet gant ar re yaouank, e santen kalzik e oa memestra ar yezh evito 'bar skol un krouet pe un ideologiezh kentoc'h antagonist, enebiezh. Da lâret eo int o doa ur skiant prenet hag a welen disheñvel-mik ouzh hini ar re all. Hag an dra-se zo krouet e meur a zoare. Vel just dre ar mignoniezhoù, kalzik a dud a deus mignoniezhoù hag a chom eus ar skol betek al lise, ar memes re atav, bez zo ivez al liamm gant ar gelennerez pe gant ar c'helenner hag a grouie ul liamm kreñv-tre, bez zo ivez vel just a-wechoù dreist-holl el lise public, mais ivez Diwan, un doare da welet ah bah les Bretonnants, les Breizhoù, les hippies, tout an doare-se. Ar skeudenn-se a zo kreñv c'hoazh. Ar skeudenn-se zo kreñv c'hoazh. Hag ar pezh a doa lâret tud memes ba skol diouyezhek, e oa ar skeudenn-se ivez gant kelennerien zo hag a lâre an dra-se da Vretoned hag ar re-se, quoi. Ha c'hwi, ar Vretoned, vous sentez tout permis, pe tremen a reoc'h d'ar sal, d'ar oad a-us, ma peus c'hoant d'ar glad, d'ar c'hlasad a-us, peogwir ho peus graet brezhoneg hag ho peus notennoù mat, ha tout an traoù-se, ma peus c'hoant a grou, ma peus c'hoant ul liamm hag ur gwask hag un sort enebiezh, antagonisme, mais un dra vat eo ivez, benn ar fin un tammig bihan, peogwir an antagonisme-se a grou ul liamm kreñv etre an dud hag a lak ar brezhoneg da vezañ o yezh dezho. Ya, pa reont an dibab. Setu, graet o deus an dibab hag se zo o yezh dezho, o yezh evit ar re yaouank, ha n'eo ket yezh kin an dud, nag a bremañ an tud kozh. Neuze vraiment, an a beus c'hoant dre ma zo ur sort enebiezh e ar yezh o hini dezho hag e vez santet o hini dezho. Memes ma eo diaes a-wechoù, e ar skol a grou ma peus c'hoant an ideologiezh-se, ha da lâret eo an doare ma vez komzet a yezh a zo unan feurmel a-walc'h, peogwir eo stag-tre eus ar skol. Neuze doareoù vat ha doareoù feurmel ivez memestra, neuze a-wechoù e c'hell bezañ diaes an traoù. Bet out ivez e Korsika da welet penaos e tremene an traoù evit ar c'horseg, evit keñveriañ an traoù. Penaos, peseurt plas en deus ar yezh er gevredigezh eno dija? Dija, ar c'horseg zo disheñvel-tre e Breizh. Diaes eo kaout sifroù mod-se, met ar pezh zo bet lâret e 2012 d'an nebeutañ, bet oa 42% eus an dud a gomze a ouie korseg. Ha gwir eo an dra-se? Bez zo tud all hag a lâr eo etre 10 ha 20%. Mais forzh penaos eo brasoc'h eget e Breizh, sur, ha n'eo ket marteze. Bez zo ivez 850% eus an dud a lâr a gompren ar yezh, kalz brasoc'h eget e Breizh. Setu. Hag ivez ba e-touez ar remziadoù, hein, evit ar re yaouank, bez zo ur c'hart a lâr d'an nebeutañ a war ar yezh. Hag evit ar re gozh, bez zo... Enfin, ar re gozh, 65, mais chañs ne fe kant den ebet, 65, bez zo, ya, 60 tost eus ar dud hag a lâr a ouiont ar yezh. Padal e Breizh e 50. Hag esoc'h eo da liseidi eskemm e korseg etrezo? N'eo ket ken gwir an dra-se, benn ar fin, hag a-wechoù eo gwashoc'h e Korsika. Ar pezh zo dedennus eo brasoc'h an niver a dud a oar ar yezh, pe a soñj dezho a oar ar yezh, hag an doare da gomz. Komzet e vez kalz nebeutoc'h benn ar fin etre al liseidi eget e Breizh, memes ma vije div yezh pe diwan. Ah ya. Peogwir, bez zo un doare, bihan eus ket an enebiezh-se evel 'm eus displeget ba Breizh, bez eus ket an antagonism-se evel ba Breizh, ar c'horseg a vez oh, e pep lec'h emañ. Da lâret eo ar re gozh a oar, ar re yaouank a oar, peogwir e vez graet 99% korseg er skol, 30% er skolaj a ra un tamm korseg hag 20% el lise a ra un tamm korseg. N'eo ket divyezhek, met bez zo klevet vez ar yezh hag graet vez kentelioù memestra. Neuze ar c'horseg a zo 'vel ar saozneg pe an italianeg un tamm, ma peus c'hoant. Hag ar pezh a dalvez ar c'horseg a zo ar yezh a vez klevet e pep lec'h, a vez graet ha n'eus ket an antagonism-se. N'eus ket gwask war o chouk kennebeut. N'eus ket gwask war o chouk hag ar pezh a dalvez evito ar yezh a zo ur yezh a zo bev, met yezh ar re gozh. Yezh a vez gwelet ba menezioù, ba vilajenn ar yezh-se. A-benn ar fin, int a lâr, ba komz a rin korseg, met ket pa vin yaouank, pa vin koshoc'h. Peogwir se zo ar yezh, evel m'emañ, ur yezh evit an hêrezh, ur yezh sevenadurel, met n'eus ket bet ar memes cheñchamant e Breizh evit ma vefe krouet, evit ma vefe adperc'hennet ar yezh gant ar re yaouank. Un tamm 'vel ma vije bet e Bro-Dreger pe Bro-Leon a-wechoù amañ, e pelec'h an dud ar ba ne gomzit ket brezhoneg d'ar re yaouank, puis forzh penaos emañ bar gevredigezh. Ya, setu. Neuze santer ez eus un diforc'h bras neuze etre Breizh ha Korsika. Talwin, kavet 'teus ivez un diskoulm evit sikour an dud da zeskiñ brezhoneg. A-raok komz pelloc'h diwar-benn an dra-se e vo sellet ur gelaouadenn bet savet gant Arzhur Konaneg. Plijout a rafe ur banne kafe din mar plij. Plijout a rafe ur banne kafe din mar plij. Azezet war ur bank en ur gortoz un dra bennak, perak ne vez ket an eur evit adwelet ho kentel. Posubl eo, diouzhtu talk. Un arc'hoload a c'hell chom aet an dever baroù chakod. 2600 ger a zo bet troet e brezhoneg gant Bleuenn Konan ha Talwin Baudu. C'hwi oar brezhoneg? Un tammig, deskiñ a ra ar ran. Voilà, galant deoc'h, mais... Merci bras. Ok, arrêta. Evel-just ne vo ket delec'hiet ar c'hentelioù nag a stummadurioù, an arload nevez krouet zo ur benveg oc'hpenn ha setu tout. Pa vez desket ur yezh e mod-se e vez desket 'barzh ar klas evit temoù resis ha ne zeuer ket pe ne deuer ket a-benn da zeskiñ gerioù zo er-maez eus ar sal-klas ma peus c'hoant. Hag an YouTalk eus tu e mod-se digeriñ un tamm ha anavezout gerioù nevez a vije ket implijet mod all gant an dud. Welcome to YouTalk, the world's most YouTalk zo un embregerer a Vro-Saoz spezializet da vez lakaat an dud deus eskain yezhav. 120 yezh a zo anezho dija, moaien zo monet deus an arabeg betek ar brezhoneg. Or just making friends. Listen to native speakers. Native speakers stel Azenor, izoet gant Talwin da Londrez a vez lakaat imwer dezhi war pemp tem ha 30 an arload. Ar c'harr-boutin. Ar c'harr-boutin. Ya! N'em jilaourem an eil egile evit goût ma oa lakaet an taol-mouezh el lec'h mat, pe evit goût ma oa mat ivez ar pouez-mouezh. Un disheñvel gant pep hini ac'hanomp, gant Talwin oa koste brezhoneg Bro-Leon, ha eviton-me oa brezhoneg Treger kentoc'h. Goude pinvidik ar brezhoneg ivez, bez zo bern pouezioù-mouezh all. Setu klasket meump ar gwellañ. Ma peus c'hoant klevout mouezhioù Talwin hag Azenor n'eus nemet un dra d'ober, pellkargain YouTalk e brezhoneg ha ho pellgomz. Talwin, gwelet hon eus deus labouret war an arload nevez-se, YouTalk. Daoust hag-eñ a vezout e c'heller davat deskiñ ur yezh gant un arload? Non, soñj ket din memestra. Non. Un arload, non, brav vije, re aes vije. An holl a gomz e brezhoneg mod all. Non, zeus ket tu. Peogwir ret eo kaout eksperiañsoù. Ur yezh a zo memestra stag ouzh ul liamm. Ma peus santimanchoù barzh ur yezh e ret dit kaout dont a-benn da grouiñ ar santimanchoù da gentañ ha war-lerc'h implij ar yezh evit ar santimanchoù-se. Un arload, bon, michañs parce que kalz a santimanchoù gant un arload nemet ma eo graet mat-tre. Mais non, zeus ket tu. Mais ar pezh a zo mat gant un arload e mod-se, ez eus tu memestra deskiñ troareoù da lâret an traoù, gerioù da lâret an traoù a vije ket implijet mod all. Ma vez desket ar yezh barzh ar klas pe barzh ar skol pe me oar me, aze eo ur gudenn peogwir vez desket. Doareoù ar skol a vez ket santimanchoù aze gant an arload vez tu evit ar re yaouank hag evit ar vugale mont war-zu doareoù all da lâr traoù, doareoù all d'experiensoù all. Aze eus ar c'hoarioù olimpek, petromos e morse on nije lakaet ar gaoz e brezhoneg war ar c'hoarioù olimpek, petromos e pe ket alies dans les A bezo traoù emo se. Mais poent e oa kaout ar benveg-se. Poent e oa, gwir eo bet graet gant kalz arloajoù all evit ar yezh, met aze e oa ket evit ar brezhoneg tamm ebet. Bet e oa traoù war internet, met e oa ket un arload graet en doare propr memestra. Aze eo gant un embregerezh eus Londrez, un embregerezh hag a zo abaoe bloavezhioù 90, neuze un dra bennak propr. E pelec'h eo bet ouzhpennet brezhoneg, n'eo ket bet un dra bennak graet evit ar brezhoneg da gentañ-penn. Setu evit reiñ un tañva neuze. Setu. Pelec'h e c'heller kavout an arload-se? An arload-se, ba, war evel-just war an iPhone, pe war Android, pe war an holl re-se, hein, ez eus tu kavout an traoù. Pe ez eus tu mont war al lec'hienn ivez, hag setu. Ha pegement e koust? Memestra RPA, pur memestra ba, labour a dra, Ah bah, hag sur un a-walc'h, embregerezh prevez memestra. Ya. Aze oa va bouez hag hini Azenor hag gant sikour Bleuenn ivez. Bleuenn Conan. Neuze aze meus bet labour evit an dra-se. Koust a ra, me soñj, 2,50 € ar miz. Mont a ra. Hag ez eus tu kregiñ ganti digoust? Digoust evel-just evit ar seizh tem kentañ, bez zo pemp tem ha 60 neuze bon. Ya. Matre va trugarez vras dit Talwin ha ken ur wech all gant plijadur. Emañ bremañ o vont d'ober ul lamm en istor. Nicolas Granic a zo labourat ganit. En eus kontet da Ronan Hirrien istor emgann an Alre. D'an 29 a viz Gengolo 1364 e oa. Emgann an Alre en doa lakaet fin da brezelerezh dugelezh Breizh. Ur brezel a oa padet tri bloavezh warn-ugent. E 1341 e oa marvet an dug Yann III, ma penner ebet dezhañ na den ebet diskouezet gantan da vont war e lerc'h. Eñ en doe un nizez, Jeannette Pentèvre, hag e oe dimeiet jet Charlez Blé, ni roue Bro-C'hall. Hag un tu arall e oe Yann Montfort, hantervreur Yann Tri, ha eñ e oe liammet a jet rouanteler Bro-Saoz. Hag an daou zen-se o doe goulennet kadouer dukeler Brer. Soutenet oe Yann Pantev jet roue Bro-C'hall ha Yann Montfort jet roue Bro-Saoz. Dispartiet eo aotrounez vras Breizh etre kostezenn Bloaz-Pentev ha kostezenn Moñforzh. Anv zo bet memes gant ar Saozon hag ar C'hallaoued da rannañ Breizh e div lodenn. An norzh evit Janed Pentev ha Charlez Bleaz, ar su evit Yann Moñforzh. Ne oa ket gwall koutant tudjantiled a Vrer ha dreist-holl ur familh Pintev pe ur familh Montfort ivez, ha ne setu nac'het o deus un diskoulm-se. Hag a-benn ar fin un daou zen-se o doe roañ ivez dukeler Brer aber, pas ur lodenn hepken. Yann Moñforzh a laka sez dirak an Alre hag a zo deus tu Charlez Bleaz. Charlez Bleaz en emgav neuze gant e arme. Etre 3500 ha 4000 soudard gall ha breton zo ga kostezenn Bleaz. Hag etre 1800 ha 2900 soudard saoz ha breton ga kostezenn Moñforzh. Un div arme-se oe prest d'en em gannañ, hag ne oe ket roñsed jeté rak penaos ur Saozon implije kal ur waregourion ha per o doe graet dija e emgann Crécy hag emgann Poitiers hag maregion Bro-C'hall o doe yon jeté. Krog ha krog e c'hell emgannan, Gabo Hili ha kre an taolioù. Lazhet eo Charlez Bleaz. Krog eo ar renkadoù gall-breton da dec'he kuit. Ar varc'heien saoz-breton en em daol buan war o lerc'h ha drailh anezho. Ar re war-droad dreist-holl, kar varc'heien vez lakaet da brizonidi da dennañ daspren diwarno. Riset eo arme Charlez Bleaz. Hag a-benn ar fin oe bet lâret 900 den ha tapet 1500 den e tu Charlez Blé. Ha tu Montfort e vize bet lâret 9 den hepken, per zo souezhus a-walc'h, ha met sur-walc'h hep jedain tout ur soudarded rak en rasen ne oe ket memes live. Un emglev a beoc'h zo sinet e Gwerrann d'an 12 a viz Ebrel 1365. An dugelezh a chom unanet ha Yann Moñforzh zo anavezet evel dug Breizh nemetañ. Ha setu me staliet brav amañ war porzh Sant-Sten, dirag ostaleri ar Riac'h, hag adkeven em eus ar soner binioù bras, Tangi Pinsek, penaos emañ kont? Mat deoc'h. N'omp ket fall amañ, hein? Ba ouais, gant an heol. Dont a rez alies amañ da bourmen? Kazi bep zun. Gure? Ba me zo chom just e-kichen neuze ur bourmenadenn aes d'ober. A feson a gure e brav spontus. Gant tavarnioù ouzhpenn. Gwell aze. Tangi, te zo soner binioù bras er Gevrenn, an Alre. Aboe pegoulz m'o deus seni eno? Barbagat 2005. Ya. Arruet on bar gevrediger e triwec'h ha 80. Da re peus kroget da seniñ er bagadig? Ya. A-raok mont... Skol sonerezh, bagadig ha bagad goude. A-raok mont gant ar re vras. Setu. Deus hag-eñ out bet kampion Breizh memes tra a-wechoù? Ya, e 2005 ha 2006. Matre. Pa oan yaouank. Ha perak peus bet c'hoant deskiñ binioù bras mod-se? Peogwir ma zad oa soner ivez, Ya. neuze evit ober giz Tadotch. Peus ket dibabet e gwirionez? Ya, setu. Mais peus ket bet ken e vez dibabet ar Non, bah, bremañ eo ma vicher neuze Setu. N'eo ket fall. Ha sur war peus eñvorennoù digredus gant ar gevrenn bet eur o veajiñ? Ya, ba veajoù pell, bro Amerika e New York, pe bro China, pe c'hoazh enezenn ar Réunion, pe c'hoazh ba, goude e Breizh, e Bro-C'hall, e Bro-Spagn. Peadra da profitañ, quoi. Setu. Hag ar sun a zeu, Tangi, e vo gwell vras en Alre. Setu evit lidañ 70 blez ar bagad. Ya. Neuze krog a raio d'ar Gwener gant un abadenn. Ha d'ar Sadorn vo strolladoù Breizh o tont er c'hêr evit dibunañ ober sonerezh. Ha d'an noz vo ur fest-noz gant Startizen da skouer. Ha bet vo bagadoù ivez. Ya. Neus eus bagad Kemper. Bagad Kemper, Kerlenn-Pondi, Kerc'hreoù giz Kerfintin. Setu daou a dont d'ober gwell e en Alre ar sun a zeu. Tangi, daou e lar un dra memes tra, enrollet eo an abadenn a-raok kenstrivadeg ar bagadoù hag a zo bet dalc'het e miz Eost. Setu ne ouezomp ket c'hoazh piv zo bet trec'h. Siwazh. Marteze vo Kemper. Pe an Alre. Cap Caval. Traoù o deus bet, Cap Caval. Ya, traoù ar daou e cheñch a-wechoù. Roñsed-mor ivez, mon ket pell. Ya, ar mignoned. Setu. E Ronan Hirien, hor c'hazetenner muiañ karet a zo bet o welet dañserien, dañserezed, sonerien ha sonerezed deus ar gevrenn evit kontañ deomp hec'h istor. Unan eus brudetañ bagadoù Breizh eo hag unan eus ar re goshañ ivez. Ar gevrenn Alre oa bet ganet e ti-gar an Alre koulz lavaret er bloavezh 1951. Bet oe tud in Alre hag laboure amañ in depo hag int o deus gwelet turuer un dibennadeg hag tud a garez hag a vez savet ur bagad du-hont. Ha oant doe gobir ur mien tra amañ, quoi. Quasiment Paul-Eugène Dregan eus potred hag noir, quoi. En amzer sa veze gwrei ur pleustradegeu in depo just a-walc'h e-kreiz machinioù ha tout. Ha peogwir e labouront evit an SNCF e vez aes dezho mont da seniñ da bellvro, paeet o beaj dezho gant an SNCF. E 1962 ez eont da Yougoslavie lakaomp. Met a-raok mont da veajiñ e ranker deskiñ seniñ en Ervale ha kaout tonioù da seniñ. Moi, je me suis vu faire la fête de Cornouailles avec un solaire. D'accord. Alors, tu commençais avec la marche du Cadudal, tu finissais avec la marche du Cadudal. Alors que nous, on était plus fort, on avait la marche de l'Andolon. Ouais. An nebeudoù e kresko al listenn tonioù hag e c'hounezo a bagad championnat Breizh mer a dro. En Allemagne. Ur strollad dañs a zo e-barzh ar gevrenn Alre ivez abaoe ar bloavezhioù 1980. An labour zo graet asambl ha pe vez savet ar wech-tev e vez savet ar muzik e komz gant un dañserion evet djelet en ur feson hollek a-benn ar fin petra vo kenniget e-pad un an. Setu ur perzh zo un tamm dishañval d'am soñj hag ur strollad all. Vous occupez très peu la scène de ce côté-ci et beaucoup de ce côté-là. Essayez de vous répartir, notamment les filles qui sont vers le milieu, à pas partir vers là et à vraiment partir vers l'extérieur. Bouchad hag dañserion gave plijus dezhe monet de welet un dud er maez hag ar strollad tud hag zo e chom war hag ouia war ur bouch a traoù diàr-benn un dañser en gounel hag ur sonennaou ha tout ar labour-se en deus hor maget kalk. Nez ar war gant un dra-se gant ur labour en klask. 1, 2, 3, 4, 5. Ama e omp lakaet e plas un heuliadenn vo kenniget avet ur genstrivadeg hag tem un heuliadenn eus ur merc'hiot e Brer. Me gav un dra se dedennus gouiet penaos petra oe micherio ur merc'hiot se, penaos eo ur merc'hiot e Brer hag ou plas er gevrediger. Eus e du e labour ar bagad war donioù eus ar vro c'hlazik. Disket meus gar ivraz, ar lec'h meus lâret disket ar rivian, oa moed de beajen tamet chi peupler i brougael, i blot a ra, duelet tud, monet i peupler, neus rentre ça zo plus juste quoi. Monet de penaos d'obir fechtav brav, fechtav vihan, enfin, gober muzetch, i ven ur wer, gar magnonet, ha tout. Neus nemet nantek vle, neus e dek vle, enfin, gober a daouzek vle hag sonañ e revernalrez. Kroe meus me istoer eue, ba istoer ar revernalrez, chetu, neus e meus ul liamm moseug get ar revren, chetu. Seul greo ar liamm arwen gant istor ar gevren alre, me ma e chom e karter ar gar, l'er ma oa bet ganet ar gevren dek vloaz ha 30 zo. Setu Tanguy, moi mo pourmen war ster an alre. Kefal, hein? Bon kefal, hein? Ja. En gros, pli just, hein? Bah ouais. L'ardit war peseurt bigi, moi, et puis c'est trop souezus, un tamm. Neuze bigi dredan, Ja. Zo fermet get Tibagou war Pors Sandsken a ze an alre. Neuze get Thomas a rener. Ramaladit, neket? Ja, ba labourat meus getan pelzo Hag penaos e rez evit blenia pir damzonj peus ur vag ete? Ja, ma sur vag, mais ur vag get Yulmain. Ja. A ze un tamm spécial, mais ez a wal. Tranquillik evit ar familh. Setu. Evit evañ an apéro, tra bosse. Tanguy, sellet on eus bremaik ur sujet, begret gant Ronan, just a war, hag meus ar sentiment ez eo un tammig ur familh kevren an alre, memes tra. Ya, pet jur, ba, tremen vez kalz amzer asamblez, neuze deiz dara da vout ur familh, get amzer a yaou brav. Ah, bah, sur war zo kouplajou ivez o c'hell stummañ. Ba, me meus ket jet get me mignonez du C. Tra istorioù amourousted, quoi. Ya. Ah, vraiment, Tanguy, te zo soner a vicher, e barz ur strollad feznoz ha n'eo ket forzh peseurt hini peogwir eo strollad ar sonerien du. Ya, setu. Goulennet e bet get chim kemere flas chim kadudal. Yeah. Tervlezo, pet jur amzer oa dean mon noir eleve, ha krogen meus neuze tervle da c'hoari get ar strollad. Strollad koz eo ar sonerien du. Ya, an terkam vle ar vlemañ. Setu. Tremen lidet on eus andrase mizeocht e pendant abat an terkam vle ar strollad. Ar c'hwi zo tost strollad kosa brochal. War kepel? Non, kepel. Aze ba triant zo... Zo achu, normalement. A chamara ar strollad Ange, c'hoaz, a goude sonerien du. Ar strollad rock. Hag petra neus gredit pou en em gavet gant ar sonerien du, puis gant ket sur war un tammig spécial. Ar sonerez feznoz, ok, mais un istor a zo gant ar strollad se. Ba, ar sonerien du e zo un tammig ur strollad rock get ur c'houplat biniou bombard. Bout zo Julien Timen o c'hoari bombard, neuze ar c'hanomp evit ar biniou. Hag ar pezh a zo mat, deus ma sav poen e mont ar avarog ar strollad da l'arede tut o deus krouet ar strollad, e din kuit, lodal zo eru, hag te an hini a zo kenderc'hel an istor ben ar fin. Yeah, setu mezo an niveren pem ar nugen. Pem ar nugen. Pem ar nugen dija e an kitar c'han. Hag embannet ne peus ur blad anie. Ya, baleket e bet ermez sur c'hompil neue, yeah. An vet ar c'holek. Ya. Pe dur an hini divizan Oa dek fleso dija, neuze ad gret e bet unan neue. Hag petra peus santet pugur pamoud o seni gant ar sonerien du pur bezo fanet penn da benn deus ar strollad. Tud hag a zo sot gant ar sonerien du o liañ ar strollad e pep lec'h. Ouais, a bout zo tud, mais etre daouzek ha poar vle, an aoa pep gant aouen, kazi gwelloc'h egedon. Dre an avor penn da benn. Ouais. Matre, e ben trugarez dit. Penchetan. Trugarez dit, Tanguy, il avait deux damans da goze asamblez ganin. E mamm bremañ o vont d'ober anaoudegezh gant un den un tammig spesial hag a zo anvet Angus hag a zo o seni er strollad Jeiner. Selomp ouzh un tañva. Oh, Jaja. Angus! Angus! Eh, Martolot! Allez, deus da Zeza. Penaos m'en kont? Ha ganit. Bah, mon ara. Mais ouais, o pleustri aze. Bah ya, deus pler mout otan. Ah bah, eus ar Jeiner. Bah ya, pler moi ar vrose. Ah, e kichen, bah, etre bro Congo hag ar Vendée, nepel eus Slovakia. Dre vraz. Dre vraz, hein. Dre vraz, ouais. Hag Angus penaos e da an neuze. Angus. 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 Angus, Angus. Meus ar sentiment un tammig a wenet meus fra gant Bro-Skos. Bah, mezo a orin norz bro Jeiner, quoi. Ah. Setu. Da la rede ar vrose zo braz spontus. Ya, braz a war. Baron pen drechtol. Ya, kompren ar. Ha bezo ur chef ar vrose, ur prezident pe... Ya, bah, nizo orkest broadel ar Jeiner. Neuze pal an orkest e Eulia prezidentez autoproclamé ar vro. Ok. Neuze pa e degemeret pa get un tiker evit un abek officiel, zo aze evit ober ar sonerez. Da la rede da labour a zo bea soner officiel ar vro. Setu. Hag piv zo barz ar strollad n'out ket da unan. De bout zo me mignon braz Zariat. Zariat? Zariat, ur pot sympatre c'hoari biniou-bin. Ok. Bout zo er tamboulin Davoul Quentin, rockstar ar Jeiner. Ah, bezo lodal. Bout zo Vikash. Ah, Vikash. Ur pot sioul. Sioul-tre, ur c'hoari tamboulin ivez. Ya. Ah, evit echu ar chef, ar jefe, el boss. El boss. Captain Valérie. Captain Valérie. Ya, setu. Ha da vazonj, peus em bannet ur bladenn. Ya. Anvet Breakfast in Coconut Paradise. Breakfast in Coconut Paradise. Da la rede. Ar bout zo nenezen coconut e ar Jeiner. Ya. Ha bout zo ur ganaouen brudet-tre ar vro war an enezen ze. Pigur, korn ar rezi. Ah bah ya, bah rede bout coupable d'ober pep tra. Mais zo dansour officiel ivez ar vro. Oh, mar plij. Hag petra vez kaet war ar bladenn? A bep seurt doare sonerez pe petra eo? Ah, drechtol un tamm pop rock, reggae, rap, raga. Dre vraz. Dre vraz. Dre vraz, ya. Ha tu zo prenañ ar bladenn-se n'eul ar bennak pe? Ya, bah rede kas ur gerret war rouedado sokial, donc GNR, pe dre ar lec'hienn internet. Hag daoust hag-eñ e rez tro ar bet, puis alies moc'h e Breizh, pas d'an war kalzik e Breizh, mais daoust hag-eñ e oc'h e lec'h ali, war... Oh, e Bro-C'hall, er Stadoù Unanet, Bro-China, Afrika ar Su... Ya. Hag an holl er vro a zo dremlivet vel-se. Ya, ba ganet on gise. Ne ket treuzlivet. Ah, deus plec'h Ar roc'hen zo gise a orin, ya. Bon, hag zoken ar babigou, quoi. Ya. Bon, hag ar spécial e ar maternité. Ha daoust hag zo merc'hed? Ya, bout zo, mais kuzhet int. Neuze, non eus ran ve mesket gant ar poblañs all. Evit gwarezi ar faz ru. Kompren a ran. Bon, merci dit. Trugarez deoc'h. Hein, Angus, pugur Jainer zo pell, memes ra, dedout betek an alre da velet ar c'hanon. Ya, ba pedur mas nabaden ar zunoton e kichen neuze. Bon, ba matre. Ba. Mo peus ran mont da velet ar strollad Jainer, kit war ar rouedadoù sokial pe war internet. Trugarez dit, Angus, prend moa echui evit enori ur zoner brudet mad amañ en alre hag a zo et da get neus kepel anvet Ubero. Selon Ubero neuze evit boest an diel o seni assemblez gant Roland Becker. Ha nu zo vont marteze ba da gouranka? Setu. Allez, diomp dai. Vous dernier diel, d'am Jainer on ket sûr. On ket sûr, mais gwelet vo. Allez. Prest. Alre hag ar Morbihan zo ken a zo bet merket don gant un emgant diabarzh a oa bet digoret goude an dispar braz e 1691. Pad ede d'an nebeuta betek 1815. Daniel Carré, entanet gant sevenadur hag istor Breizh, en eus kontet da Ronan Irien penaos ha perag e oa en emsavet tud ar mechoù e bro an Alre. 790. An dispar braz o tarza. Laouen a birvilhet eo an dud gantan, leun a esperañs, hag e bro an alre ivez. Gouskoude, evel buen ar beizanted n'o deus graet nemet cheñch mistri. Ar beizanted a chañcho mestr, hein, ne vo ket mu an aotrou maner nag mener ar manati, met e vo bourc'hizion, a breno an douar hag a vo mistr war gwahor evit ar re all. E miz Gouere 790 eo votet dekred diazez ar gloer. Hervezañ e vo suj a veleien d'ar Republik ha n'eo ket ar Vatikan ken. Sevel ra klemmoù. Penn-kentañ ar velean oe a-du gant an dispac'h. Mais dre ma din bet forset de douañ dre ziwer, a oer keton un passat à peu près mat, un eil tuer deus lâret nann ne douimp ket jamez. Bon, setu ba aze, ben oe ket mu a velean. Un tamm gell ma vehe lâret hiriv, ba, ne vo ket mu a vedisinorion dre ar vro, achiwe. Oh, sa pretra, memes tra. En nebeud michoù goude en emsav an dud evit gwir. E miz Meurzh 790. Ar Frañs ra brezel da gazimant tout broioù an Europe. Da grefad renkadou e arme e tiviz sevel 300 000 goaz dindan pemp plas warn-ugent. Ar beizanted a nac'h mont d'an arme. Lezenn lore, c'hede derc'hiel tud yaouank ar c'hêrioù, ben irger, evit chom e bar ar garde nationale, evit ober an traoù da vonet, hein, sikour get an traoù monet en dro, mais tud yaouank ar mezeu a vo kaset en arme. Soñjet un tenaj zo, Pleuwigner, 3500 a dud de chom a bar ar baraz, hein, goulennet de veg Pleuwigner, dibab tregon d'an yaouank. Hein, hag an alc'he à peu près ar même poblans nao heptien. Bon, aze zo un dra, un dud n'hellan ket da santain d'un dra-se. An daou vilden an emvod a samant, e tonet a tout parizio bro an alc'he, no deus nameid pennaou bach hag forc'heu, mais ar perfode zo huchal, krial, n'int ket a du, quoi. Alors, dichen a rin davet an alc'he, mais an tro droio de fall, peogwir ba, zoudarde de zo hag deno forcément. Mais ma meustra, daou gant den e vo arrachtet goude, hein, en klask a vo groet, daou zan a vo dibennet get er guillotine e kreiz plasen an alc'he. Azalek neuze e heller komz chouantet, soutenet den gant an emigreet, noblañset ar luet e broioù all. Daou du zo neuze, an dispaherien hag an enep dispaherien en em zavet vid abegoù disevel. Gasikour Brozaoz e tilest en arme emigreet e Karnak e 795. Met tabut zo e trepennoù an arme-mañ. Trec'h gant arme republikan Lazaroche e Kiberen. Wech a chanj bretonnet, hag ach te doar al re, hag ach te doar al re, hag er ble 1050, Pierre pemzek vle, hag ur ble 1050, Pierre pemzek vle. Trec'het eo bet an emigreet, dreist-holl pa n'o deus ket bet fichañs e chouantet Georges Kadoudal hag anaveze mat ar vro gouskoude. Barnet eo ar re en em zavet e chapel hospital an Alre, lakaet da tribunal. Ti ar justice, ben a fin, e veze sellet da getan da skouer evit roazet, a veze sellet da getan d'ur biziat. Hein. Ma oe du ou biziat, du get ur poultr, ba, an dra se signifiait o doe tenet get ur fusillien ne oa ket war gwall werso. Ar reise oe diez ou afer, hein. Diez oe ou afer oe evit an emigreet, un dud itonet da Vrozaoz, ma fotor, hein, un noblans, l'autre ker ane. Amañ ema bet fusilhet, diskaret, ben a fin, un daou gant den bennak, hag zo bet oe bet barnet d'ar marv, en alc'he, hein. Me gav ganan, e nol de nol, e ez bet c'hwec'h kant den hag zo bet barnet d'ar marv ha fusilhet, quoi. Ar re zo bet barnet e Gwened, amañ ema oa bet toulet fozioù, hein. Fozioù, mouse, ha digaset d'un dud, ba, dre an en pras, pe dre an en bihan zo a draoñ mehegn aze, foñs, hein, de vout fusilhet, lakaet e bord un toull, hag ba, un tenn e penn peb unan hag a barz un toull, quoi. A lodenn vrasañ eus a chouantet zo en em dennet. E fin ar blavez 790 in mistri war mechou a vro zo ken. Le kwal zo a lec'h an enezen, e gwirionez, lec'h ma an em denne Kadoudal hag e bennev arme, hag ben ur sort quartier général, ma fotor, evit arme Kadoudal, arme bro an alc'he amañ, peogwir amañ eo e diez bras d'ur zoudardet donet. Napoleon a zigas en tamm peoc'h er vro. Lakaat a ra mer a chef chouan da zina ar peoc'h. Mais Georges Kadoudal ne ra ket. Da dapout anezhañ eo lakaet e vreur Juluan prizoniad. Juluan eo e niche savet an tonmañ er prizon. De prison y en conduiet, tre de gendarmes y en cassette, me mouino da plijadur, mais à las bremañ metchen mu, kollet mez meurustet, ne klazi pebler an eur avanchet. N'eus ket a gwir beoc'h. E triver kant pemzek en em zaou a chouantet adarre enep da zistro Napoleon. D'an 21 a viz Even ez eus un tric'hant chouan e Bourg-Brec'h e festi entre ar bihan gounezet e Santez-Anna. En engaout a ra soudarded Napoleon hag a laka anezho da dec'het kuit. Ar memes de d'an 22 an eus ret Napoleon e zilez e Paris. Nemet an doere ket arriv betek ur vro amant ket arriv e Gwened, arriv re d'an deiz mem met de noz, hein, hag setu e vo arrachtet ar c'hombat, arrachtet brezelat. Hag laket e vo diez un ofiserion zo e penn zo dardet, peogwir e vo lâret dezhe, ya, mat, ur gounid zo deit ganeoc'h, me petra fotoc'h, hein, an impalaer a zo oet kuit, ret eo bremañ kampann an en de roue a zo, roue oe Loeiz Triver, hein, Loeiz Triver a rio en dro, ret eo deomp kampenn. Setu gouniet peus, me ba, an ret e vo ober evel ma pefe kollet. Merket don eo istor bro an Alre gant ar chouanted, mer a gant a zar chañj douto. Hag anavezout a rit santezed pe sent Breizh. Ul lodennig anezho marteze, met n'eus kaji roud ebet anezho ken. An darn vrasañ anezho a zo bet disoñjet, lod all avat o deus merket ar Vretoned hag evit pell. Riwal Kermarek, asamblez gant e gomper a viskoa Yann Herle Gourvez, o deus bet c'hoant gouzout hiroc'h. Bep sizhun emañ o vont da zispenn roudoù ur sant evidomp. Setu neuze rann kentañ un heuliad anvet Buhez ar sant hag a blijo deoc'h emichañs. Gortoz an ket. An tamm-se zo ken empatiezh eze. E-giz an Erwan. Erwan n'en deus ket bevet da vare ar sent kozh all, kalz war-lerc'h, en 13vet kantved, er Grennamzer. Graet em eus Erwan dioutañ, met tu vefe bet din lâr Ezwen, Cheun, Yon, Ezen, Youn, Niv, Bon, Noun, hag ur bern an oioù all c'hoazh. Un deiz, e vamm a lavaras. Oh, ma mabig, be fur, ma vezi ur sant un deiz. Hag Erwan da respont, ouzhpenn ur sant evel din-me. Ya, cheñch a rae mouezh d'ar mare-se. Ha n'eo ket bet un hanter-sant? Sant patrom ar Vretoned. Mar plij. Ha penaos 'ta? Burzhudoù, ya, met pas ket bet-se. Bon, gouest e oa da vezañ e meur a lec'h ar memes tro. Un tammig evel Mélenchon, met ne gonte ket kement hag Oniri. Erwan a oa un durzhunell, un derenn. Bannoù kentañ an heol, ul lavadenn. A-viskoazh en deus diskouezet bezañ dreistkizidik. N'eo ket souezh ma eo bet lesanvet alvokad ar re baour. Difenn a raen eo. Sikour eo. Ingal. N'eo ket diaes, reiñ a rae pep tra dezho. Boued, dilhad. E zilhad dezhañ ivez. Petra? Kollet 'peus da slip? Dal. Tap ma hini. Selaouit ur meskaj etre Coluche ha l'Abbé Pierre edo. Ar Resto du Cœur e ti Emmaüs. Met heñvat, n'en doa ket ezhomm deus Jean-Jacques Goldman. Hiziv, n'eus ket da wir ken, na da gaout naon, na da gaout yen. Neuze ya, n'ez eus ket e Breizh, n'ez eus ket unan, n'ez eus ket ur sant evel Sant Erwan. Trawalc'h, allez, troc'h ar skeudenn. Soñjomp ervat neuze. Ha bremañ hon eus c'hoant gouzout ar pezh a soñjit deus an heuliad nevez-mañ. Ar gwellañ tra zo skrivañ deomp. Ar an chomler tri ad France tri PKFR, pe var ar rouedadoù sokial. Setu, trugarekaat a reomp a greiz kalon ar stal Tibagou evit an droiad war vor. Trugarekaat a reomp ivez Angus hag a zo deuet a bellvro ha ma ne peus ket graet c'hoazh, prenit ar bladenn Jainer. Setu, emgav ar sizhun a zeu en Alre evit lidañ asambles 70 kevrenn an Alre. Ha just a-walc'h disul le tomb evit ni ivez en Alre hag e Brec'h er bar breton gant ar c'haner Gilles Servat. Ha bremañ e kimiadon gant sonerezh moarvat. Menoz mat, Goulwena, un taol from am eus bet gant ar ganourez Garlonn, setu neuze un ton anvet Delien, bet enrollet e studio Radio Naoned. Ken ar sizhun a zeu, poko trouz, kenavo! Morse n'em boa bevet seurt tra, ur garantez ken dous ha kreñv, en ur bale war an enezenn, eñvorennoù o tont em fenn. Deus 'ta da zougen va dorn, a-raok ma teufe da hini en skorn. Mar plij gortoz mi amor, a-raok bout debret gant ar mor. Em skourn klevout a ran da c'hoazh, morse ne disoñjin biskoazh, da moumou dous flouradennoù, tomm va c'halon gant seurt soñjoù. Diaes din da welet ur bed e-bac'h va gwele, met gwagennoù ar vuhez o deus lakaet glav war hon garantez, met gwagennoù ar vuhez o deus lakaet glav war hon garantez. Deus 'ta da zougen va dorn, a-raok ma teufe da hini en skorn, mar plij gortoz mi.